Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. أما بعد. Bapak Ibu Saudara jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Pagi ini Allah anugerahkan kita kesempatan, anugerah untuk bersama-sama berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa taala. Laksanakan salat subuh berjamaah. Insyaallah kita lanjutkan dengan simaan tadarus Al-Qur'an yang pagi ini masuk juz ke-6 ya. Surah An-Nisa ayat 148. Kita mulai dari surah An-Nisa ayat 148 awal juz ke-6. Sekali lagi kita lanjutkan tadarus simaan Al-Qur'an kita juz ke-6. Juz ke-6 dimulai dari surah An-Nisa ayat 148. Fa insyaallah sebagian ayat-ayatnya akan disyarahkan oleh Ustaz Zainal Arifin SAG. Mari kita awali majelis kita dengan bersama bacakan surat Al-Fatihah. Teriring doa semoga kiranya dengan wasilah dengan barakah Al-Quran Al-Kirim Allah Ta'ala anugerahkan untuk kita, keluarga kita, saudara kita kekuatan iman, Islam, tambahkan selalu ketakwaan kita hingga akhir hayat kita, anugerahkan sehat afiah, dianugerahkan keberkahan, diberkahi umur kita, ilmu kita, rizki, dan juga senantiasa dalam naungan ridhonya, hajat-hajat yang baik Allah kabulkan. Mohon doa khusus untuk Mas Fajar. Mas Fajar ini kakaknya Mas Fadin yang saat ini sedang dirawat. Kita bermohon kepada Allah Ta'ala kiranya Allah sehat afiatkan kembali Mas Fajar sehingga bisa beraktivitas sebagaimana biasa. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa la hadratin. له حق علينا خصوصا سبحانه شهد الله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. اللهم اشفي مسوجا شفاء كاملا عاجلا تاما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد
سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله
إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق
إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه
إن الله غفور رحيم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور
الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. ولو أن
أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا كثير وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه
والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa 'aqibatul muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in huda ila yaumuddin. Hadirin jamaah salat subuh dan jamaah salat simaan Quran rahmatullah subhanahu wa taala. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat salam berkata cerah limpahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kesempatan yang mulia ini dan di tempat yang mulia ini pula, apa yang kita laksanakan adalah sebuah kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita telah bersama-sama menyimak ayat Allah Subhanahu wa taala yang dimulai dengan surat juz ke-6, surah An-Nisa ayat 148 hingga 176. Dan surah Al-Maidah ayat 1 hingga 82. Dalam kesempatan yang baik ini
banyak sebenarnya yang perlu disampaikan karena bersangkutan dengan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala, termasuk dari bagaimana pembangkangan Bani Israel, termasuk di akhir ayat tadi dikatakan bahwa orang-orang yang selalu menginginkan permusuhan dengan orang-orang muslim, orang yang beriman adalah orang Bani Yahudi dan orang yang musyrik, sementara orang-orang yang Nasrani adalah termasuk orang-orang yang dekat dengan orang yang beriman, karena di sisi mereka banyak pendeta-pendeta yang percaya akan Injil, bahwa itu adalah hukum-hukum dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan yang baik ini saya akan membahas tentang dalam surat Al-Maidah ayat 27 hingga 31 kalau salah ini. Agak panjang ayatnya ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Watlu 'alaihim nabnai Adam bil haqq id qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yataqabbal minal akhar fala aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Bapak dan Ibu hadirin rahmatullah subhanahu wa taala, bertepatan sekarang adalah bulan Hijriah dan bertepatan pula pada saat ini kita akan melaksanakan kurban. Dalam ayat ini diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama dalam surah Al-27, dan ceritakanlah Muhammad yang sebenarnya kepada mereka tentang kisah kedua putra Adam. Siapa kedua Adam ini? Yang kita kenal dengan nama Qabil dan Habil ya. Ketika keduanya mempersembahkan kurban, maka kurban salah seorang mereka berdua yaitu Habil diterima dan yang lain yaitu Qabil tidak terima. Dia Habil berkata, sungguh aku pasti membunuhmu. Dia Habil berkata, sesungguhnya Allah hanya menerima amal dari orang-orang yang bertakwa. Bapak dan Ibu hadirin rahmatullah subhanahu wa ta'ala, kembali kita bercerita tentang sejarah ya, bahwa Nabi Adam alaihissalam ketika dia mempunyai keturunan, ibunda Hawa itu selalu melahirkan anak yang kembar dan selalu satu laki satu perempuan ya. Maka saudara kembar Habil itu adalah perempuan yang ya nggak terlalu cantik lah bahasanya ya. Sementara saudara kembar Qabil itu sangat cantik dan ditakdirkan oleh Allah seperti itu sejarahnya. Mereka sangat cantik sekali ya. Maka ketika Habil ingin menikahi saudara kembarnya Qabil, karena memang syariat Nabi Adam alaihissalam, dia disuruh untuk mengawinkan anaknya secara bersilang. Tidak boleh mengawinkan anaknya dengan cara satu kandungan ketika dia, ada kembarannya maksudnya, satu kandungan ketika dia waktu mengandung bersama itu ibunya. Nah, maka dari itu Qabilnya marah. Enggak, saya akan menikahi saudara saya yang sangat cantik ini. Maka dari itulah Nabi Adam alaihissalam lalu menyuruh kepada Qabil dan Habil untuk memberikan persembahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu naiklah mereka ke bukit, tempat yang sangat tinggi. Lalu Qabil, notabene adalah seorang petani, itu mempersembahkan sebuah gandum yang seikat gandum, sementara ada yang gede-gede itu juga dia diambilin, artinya apa? Persembahan enggak maksimal. Sementara Habil, dia notabene seorang peternak, maka dia mempersembahkan domba kibasnya yang sangat baik. Dalam tafsir Jalalain itu, tafsir Ibnu Katsir diterangkan sebuah riwayat bahwa hewan persembahan Habil ini adalah hewan yang terbaik dan dia sayangi, sangat sayangi. Ketika masih kecil, dia bahkan dombanya ini setiap malam dibawanya tempat tidur bersama kambingnya.
Kambing yang masih kecil kan lucu itu ya, di bawah tidurnya. Bahkan ketika berjalan dia naikkan di punggung mereka karena saking sayangnya kepada hewan ini. Maka ketika mereka berdua menyembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang diterima adalah persembahannya Habil. Ketika di atas bukit itu dalam sebuah riwayat turunlah api sehingga menyambar dombanya atau kibasnya si Habil, lalu persembahannya Habil, gandumnya dibiarkan begitu saja. Nah, dombanya Habil ini dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke surganya Allah. Lalu konon dalam sebuah riwayat bahwa domba yang digantikan atas penjelehan Nabi Ibrahim terhadap Ismail, dombanya persembahannya Habil itu disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala selama 40 tahun untuk mengganti persembahannya Ismail yang akan disembelih oleh Nabi Ibrahim, itu diganti dengan kibasnya persembahannya Habil. Ya. Dari makna inilah Bapak Ibu dan sekalian, bahwa sana bisa mengambil pelajaran bahwa kita ketika memberikan sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala, maka berikanlah yang terbaik. Baik dari sedekah kita, dari apa? Dari amalan kita, dari perbuatan kita, bahkan dari korban kita ataupun akikah kita. Karena semuanya kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita kalau berkorban ya milihnya kambingnya yang paling murah atau yang kurus ya. Pilihlah yang terbaik, yang termahal barangkali. Kalau uangnya belum cukup, ya sudah ditabung saja. Ya, ditabung atau mungkin kita cari yang lain barangkali ya. Pilih yang terbaik. Demikian juga ketika berakikah. Itu juga dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf sekali. Banyak sekali kalau di jalan-jalan itu akikah dengan 1 juta sekaligus masak, 1,5 juta sekaligus sudah jadi besean. Kalau sekarang aja hewan kambing kurban kira-kira berapa minimal Pak? 2,5 sampai 3 juta atau 3,5 juta ya. Lah kalau kambingnya cuma harga 2 juta, 1,5 itu kambing yang mana gitu loh? Hah? Ya kambing-kambingan. Kambing yang mana? Masya Allah. Kita untuk bersembah kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi pikirannya masih saja berdagang dengan Allah. Yang masuk berdagang dengan Allah apa? Masih hitung-hitungan sama Allah. Masih berhitung-hitungan dengan Allah. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Pilihlah yang terbaik untuk akikah kita, untuk korban kita, sehingga korban kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bapak Ibu dan hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Salah satu hikmah di antaranya adalah itu tadi. Kita harus mengorbankan sesuatu yang terbaik kepada Allah. Dalam juz keempat yang kemarin sudah dibahas panjang oleh Ustaz Sugierto, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya. Engkau tidak akan mendapati kebaikan sehingga engkau mampu memberikan, mensedekahkan sesuatu yang terbaik yang engkau miliki. Ya. Sudah panjang dibahas oleh Ustaz Sugierto kemarin. Ya. Lalu yang kedua adalah karena sesuatu Habil itu bersama yang terbaik kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dikatakan dalam Al-Qur'an ini bahwasanya apa? Innamanya taqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah hanya menerima amal dari orang-orang yang bertakwa. Artinya apa? Ya, persembahan kita kepada Allah dia dengan diri dengan ketakwaan, didasari dengan ketakwaan, dengan keikhlasan yang tinggi, ya, dengan ketulusan dan takwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah hanya menerima amal dari orang yang bertakwa. Begitu juga ketika kita berkorban, lan layanalu luhumuha wala tima'uha walakin yanalu taqwa minkum, yang perlu digarisbawahi. Walakin la walakin yanalu taqwa minkum. Tidaklah sampai luhumuha, dagingnya, wala dima'uha, dan darahnya kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi walakin yanalu taqwa minkum,
akan tetapi yang sampai kepada Allah Subhanahu wa taala adalah ketakwaan kita kepada Allah yang didasari dengan keridhaan dan keikhlasan kita dalam mempersembahkan sesuatu kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak dan Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lalu ketika persembahannya Habil diterima dan Qabil tidak terima, maka Qabil dia mengatakan dalam ayat ini bahwasanya dia berkata, sungguh aku pasti akan membunuhmu. Dia akan membunuh Habil. Lalu Habil berserah diri kepada Allah, sungguhnya Allah hanya menerima sesungguhnya Allah, kata Habil, aku takut kepada Allah Tuhan seluruh alam. Ya. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, ketika akan terjadi sebuah pembunuhan antara Habil dan Qabil itu bukannya menurut riwayat Habil ini orangnya kuat Pak, badannya tegap, yang tukang angon ya biasa lari dengan kambingnya ya, kuat mereka Pak. Sementara Habil dia seorang petani yang biasa saja. Ya. Kenyataannya ya hasilnya juga nggak maksimal. Ya. Ketika Qabil mau membunuh si Habil hanya berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ketika Habil mengangkat tangannya untuk membunuh, maka dia berserah kepada Allah. Kenapa dia tidak membalasnya padahal dia kuat? Dia hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dikatakan? Inni akhafu ilallahi rabbul alamin. Saya takut kepada Allah yang kepada Allah Subhanahu wa taala yang menguasai seluruh alam ini. Karena apa? Takut dosa kepada Allah. Takut dosa. Ya, takut dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu ayat berikutnya mengatakan bahwa ketika Qabil setelah membunuh Habil, maka dikatakan oleh Habil, ya, bawalah dosamu, ya, kata Allah, bawalah dosa membunuhku dan dosamu sendiri itu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kamu termasuk orang-orang yang merugi, kata Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan seperti itu. Bapak Ibu dan hadirin dan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan bahwa ketika kita dibalas sesuatu keburukan orang lain, ya kita sebaiknya bertawakal kepada Allah. Ya, memang dalam kisah itu dalam ayat tadi ya, membunuh dibalas dengan bunuh, telinga dibalas dengan hidung dengan belas hidung, gigi balas dengan gigi apabila dia rontok, cacat gigi dan sebagainya itu. Ya, itu adalah sebuah kisah. Ya. Maka dari itu, ketika dia bersebelah diri seperti itu, ini kenapa? Ini adalah sejarah yang memang telah dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala agar setiap keburukan itu tidak balas dengan keburukan. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ditulis dalam kitab Sahihain maksud kami, yaitu Bukhari dan Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, apabila dua orang muslim berhadapan dengan pedangnya masing-masing, maka si pembunuh dan si pembunuh dimasukkan ke dalam neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Dua-duanya masuk neraka Bapak sekalian. Mereka bertanya, wahai Rasulullah, kalau si pembunuh kami maklum, tetapi mengapa si pembunuh itu dimasukkan pula ke dalamnya, atau dalam neraka? Maka Rasul menjawab, sesungguhnya dia pun berkemauan keras untuk membunuh temannya itu. Jadi orang yang membunuh dan dibunuh dua-dua akan masuk neraka, kecuali tadi yang satu mengalah karena menuntut meroleh keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bapak Ibu hadirin dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka dari itulah janganlah kita mempunyai sifat iri, sifat dengki, sifat benci, sehingga akan menimbulkan sebuah permusuhan di antara kita. Ada dendam, ada apa lagi? Permusuhan. Bahkan dendam itu dibawa sampai mati. Aku tidak akan maafkan si A walaupun saya telah mati, ya. Dendam ini akan saya bawa sampai aku mati. Adakah ucapan seperti itu? Dalam masyarakat kita ada. Kebenciannya memuncak, ya, dendamnya memuncak. Na'udzubillah. Padahal
Kata Allah Subhanahu wa taala, Ustaz tadi kan membaca dalam salatnya itu, ya Tuhan nafsul mutmainnah irji rabbi radiyatan maradiyah. Bagaimana mendapat ridho dari Allah, bagaimana kita ridho dari kepada Allah dan Allah ridho kepada kita, sementara kita menghadap Allah Subhanahu wa taala membawa kebencian dan dosa di dalam diri kita, enggak mungkin. Yang terakhir bahwasanya sebuah dendam ataupun pembunuhan itu ini langsung dalam surat Al-Maidah 32 itu, man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fa ka'annama ahyahan nasa jami'an. Barang siapa membunuh seorang bukan karena qisas, ya, aw fasadin fil ardi, atau mereka telah berbuat kerusakan di bumi, fa ka'annama qatala an-nasa jami'an. Membunuh satu orang karena bukan khisos itu berarti ada jatuh hukum dari seorang hakim, mereka harus dihukum mati, maka dia kan dibunuh, itu namanya khisos. Terus ataupun mereka telah nyata berbuat di muka bumi, perbuatannya untuk berbuat kerusakan di muka bumi, maka contoh barangkali bakar hutan atau ngebom atau bagaimana membunuh dan seperti itu, atau ya sebanyak selain yang telah bumi menjadi rusak dan sebagainya, maka ketika bukan karena itu, maka dia seperti telah membunuh seluruh umat manusia. Karena Allah sayang kepada makhluknya, kepada orang yang kepada mereka yang bernyawa. Maka orang yang bunuh diri pun itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk mereka orang-orang yang berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya, seperti itu. Dan barang siapa yang memberi kehidupan kepada seorang saja di muka bumi ini, maka seolah-olah mereka juga memberikan kehidupan kepada seluruh umat manusia. Ini semua nanti bisa dibaca dari Maidah 27 sampai 31, dan masalah tadi pembunuhan tadi baca dalam surat 32. Silahkan nanti dibaca demikian rupa. Ini saja barangkali Bapak Ibu sekalian yang terus sampaikan, mudah-mudahan ini semua akan membawa peringatan buat kita bersama, sekaligus memotivasi kita untuk bisa berkorban dengan yang terbaik yang kita berikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diingatkan bahwa nanti jam 8 kita kerja bakti untuk membuat kandang hewan korban, ya. Kepada jamaah yang punya waktu, silakan. Allahumma arham